Yeni videodan hepinize merhaba. Saat 10 çeyrek geçiyor. Sabah 9.30'da kalktı Aras. Dün de saat 11'de uyudu. Ben zaten erken uyumaz diye düşünmüştüm. O yüzden o saate kadar ben de onunla birlikte ayaktaydım. Saat 12'ye kadar videonun editiyle birazcık vakit geçirdim. Sonra ben de uyumuşum. Saat 4 gibi falan kalktım. Uyku tutmadı. Bir şeyler atıştırdım. Mutfağı biraz toparladım ama bulaşıkları yıkayamadım. Çünkü ses olur diye. Kimseyi rahatsız etmek istemediğim için. Saat 6 gibi uyudum. 9.30'da da Aras kalktı. Bugün de o da güzel uyudu. Ben de güzel uyudum yani. Ne oldu anneciğim? Ne yaptın? Ne oldu? Altını mı alalım? Hadi alalım altımızı. Şimdi ona hemen yumurtasını hazırladım. Kahvaltısını yaptı. Ben henüz daha tam bir şey yemek istemiyorum. O yüzden bir şey yemeyeceğim şimdilik. Bu arada eşim tekrardan hastalandı. Ya benden kaptı büyük ihtimalle o da. Aras da sabah öksürerek uyandı. Şu an burun akıntısı ve öksürük var Aras'ta da. Biz ailecek dön dolaş tekrar hasta oluyoruz anlaşılan. Öyle bir şeyler oldu yani. Yapacak bir şey yok. Aynı evin içinde sürekli bir aradayız. Olacağız yani, böyle geçecek. Hepimiz aynı anda olup aynı anda bitsek belki tekrarlamaz ama maalesef bu hastalık bizi çok pis vurdu yani. Eşim acile de gitmiş bu arada. Doktor kullandığın ilaçları kullanmaya devam et demiş. Çünkü eşim zaten tamamı bitmeden 5 gün kullanmıştı. Geri kalanı kullanmamıştı. Bakalım birkaç gün böyle gitsin. Sonra ne yapacağız, ne edeceğiz karar verelim. Ya tekrardan bir hepimiz doktora görüneceğiz sıradan. Ya da artık geçmesini bekleyeceğiz eldeki ilaçlarla. Arasa sadece doktor öksürük durumunda o ilacı yapabilirsin demişti. Buhar yapacağım şimdi ilaçlı. Sonra da burnunu güzelce serum fizyolojikle çekeceğim. Temizleyeceğim. Hadi bakalım. Günümüz böyle başladı yani. Dün ben bu arada dediğim gibi bulaşıklara hiç dokunamadım. Burada bulaşıklar olduğu gibi duruyor. Çamaşırlar da arkamda. Orada çok koku olmasın, üzerine koku sinmesin diye oradan aldım. İçeri aldım gece. Şimdi önce çamaşırlarımı, sonra bulaşıklarımı halledeceğim. Mutfağımda şöyle misleyip ondan sonra inşallah günümüze devam edeceğiz.
Saat 12.30 oldu. Ben bütün işlerimi bitirdim çok şükür. Çamaşırdı, bulaşıktı, çayımı da içtim o arada. Sonrasında çiçeklerim bayağı kurumuşlardı. Çiçeklerimi suladım, evi toparladım. Üstünden bir oturma odasını, mutfağı falan süpürdüm. Şurada bir tane kot var kurumayan, onu koydum oraya. Geri kalan her yer şu anda tertemiz. Arasçığımın odasındaki çekmeceyi çıkardım bu arada ben. Onu da bir göstereyim. Burada bir Aras. Oturma odası da tertemiz. Süpürdüm her yerini güzelce. Dur anneciğim. Onu da elma soydum. Elma yiyor şimdi. Buradaki çekmeceyi sürekli boşalttığı için artık dedim ki sökeyim en azından. Kenara ayırayım. En azından oyuncakları sürekli oradan boşaltmak zorunda kalmam. Dün Harry Potter'ı bitirememiştim. Artık onu bitireyim bugün. Şimdi onu açacağım. Aras'cığım burada kendi kendine biraz takılıyor. Ben de o arada inşallah filmi bitireyim. Bay bay yap. Bay bay yap. Bir tane bay bay yap. Saat 2.30 oldu. Ben birazcık uzanmıştım. Kayınvalidem geldi bu arada. Eşimin anneannesi ameliyat olmuştu biliyorsunuz. Onu daha önce söylemiştim. Taburcu ettiler hastaneden. Annem de onu buraya getirince uğrayayım demiş. Buraya geldi. Aras'ı da şimdi parka götürdü. Gelirken de eli boş gelmemiş sağ olsun. Aras'a bir şeyler almış. Bana da bir şey almış. Hemen bir göstereyim ne aldığını. Şöyle bir tripod almış. Elde tutulabilen, 360 derece dönebilen bir tripod. Ben zaten elde tutulabilecek bir tripod istiyordum. O yüzden çok iyi oldu. Güzel de hoşuma gitti. Şöyle küçücük. Yanınıza da rahatlıkla taşıyabileceğiniz bir şey. Açayım bir göstereyim şöyle. İstersem elimde tutabilirim. Şu şekilde elimde tutabilmek için aparatı var. Yani böyle dimdik de tutabiliyorsunuz. İsterseniz buradaki ayaklar açılıyor. Ve bu şekilde yani bir zemine şöyle koyup bu şekilde de çekim yapabiliyorsunuz. O yüzden çok hoşuma gitti. Çok amaçlı bir şey. Görümcem de biliyorsunuz bir tripod almıştı. O tripodu zaten her gün kullanıyorum. Yani temizlik yaparken olsun, yemek yaparken olsun ya da böyle bir yere sabitlemek için çok iyi. Ama elde tutmak için biraz uzundu. Bu çok iyi oldu o yüzden. Bunu da artık elimde tutmak, dışarıyı çekerken, kendimi çekerken falan daha rahat olur. Ona da buradan teşekkür ederim. Şimdi Aras'la dışarıdalar. Hava bugün çok güzel, güneşli. Şöyle görünür mü ki? Evet. Güneş içeri vuruyor yani. O kadar güzel bir hava var. O da ben götüreyim Aras'ı biraz gezdireyim dedi. Ben de birazcık dinleniyorum onlar yokken. Bu arada yemek için malzeme çıkardım. Onları da göstereyim ne yapacağım bugün. Bugünün yemekleri için malzemelerimi çıkardım. Patlıcan oturtma yapacağım. Patlıcanımı çıkardım. Kıymayı çıkardım. Kıymanın kenarları erimiş de ortası daha hala duruyor. Burada mercimeğim var. Haşlanmış mercimek. Bunu zaten çorba için ayırmıştım. Annem gelirken kare kare kesilmiş böyle ne diyeyim makarna gibi bir şeyler vardı. Ondan getirmişti. Yedik birazını ama çorba için bir kısmını ayırmıştık. Bundan da şimdi bugün çorba yapacağım. Şöyle güzel tavuk sulu bir çorba olsun. Şifa olsun inşallah bize de. Dışarısı çok güzel gerçekten.
Evet, arasa böyle tam buğdaydan makarna yaptım. Kıyma ve patatesten de koydum. Patlıcan sevmiyoruz, o yüzden koymadım. Bize de pilav vardı önceki günden. Biz de onu yiyeceğiz şimdi. Ama biraz daha fırında beklesin. Daha güzel pişsin, özdeşleşsin istediğim için. Aras'ı aldım, sonra geri fırına yerleştirdim. Şimdi Aras yemeğini yesin, sonra da biz yiyelim inşallah. Saat 11 oldu. Ben şimdi artık yatacağım. Saat 9 gibi Aras'ı uyutmayı denedik kayınvalidemle beraber. Öncesinde bir buhar yaptım. Serum fizyolojik falan yaptım. Ama Aras öksürmekten dolayı uyuyamadı. O öksürük onu tıkadı. Ve 2 kere kustu. Böyle çok büyük bir kusma değildi. Çok ufak bir su gibi, yani böyle bir kusma oldu 2 kere. Ya üşüttü diye düşündük, ya işte öksürük geniz akıntısından dolayı rahatsız oluyor diye düşündük. Bilmiyorum neden olduğunu. Sonrasında işte biraz midesini bastırsın diye ben ekmek falan yedirelim dedim anneme. Ondan sonra işte ekmeği yedi. Sonra tekrardan uyudu. Yatağına yatırdım. Saat 10.30'da uyuduğunda. Ben de sonrasında bir bardak daha çay içtim. Artık ben de uyuyacağım. Yorucu bir gündü. Aras'la öğlene kadar yalnızdık. Bir de sabah da hep beraber olunca birazcık tabii yorucu geçti benim için de. Çok şükür bugünü de geçirdik. İnşallah daha iyi oluruz. Ben kendimi iyi hissediyorum. Düne göre bayağı iyiyim. Sesim de iyi. Geceleri kötü oluyorum. Arkadaşımla konuştuk. O da dedi ki ben odayı öncesinde bayağı bir havalandırıp öyle dedi. Sonrasında uyuyordum. Daha rahat oluyor dedi. Ben de odayı bayağı havalandırdım. Şimdi artık uyuyacağım. Bakalım inşallah öksürmem, rahatsız olmam gece. Geceleri zaten çok kötü oluyorum. Gündüz bir şeyim yok. Gündüz çok şükür iyiyim ama gece olunca bir öksürme geliyor. Sürekli bir tıkanıyorum geceleri. Sanırım bu kaloriferler bize yaramadı. Yansın diye bekledik ama bayağı bir evimizin içi havasız, nemsiz oluyor. Bilmiyorum, nem makinesini, hava makinesini sanırım kendi odamızda çalıştıracağız. En azından bizim odamızdaki çalışsın. Aras tutmaz onu ama onun odasında artık uyumadan önce iyice bir havalandırıp kaloriferine falan bir havlu koyacağım. Bakalım, bilmiyorum ne yapacağım yani. Evet, bugünün de sonuna geldik. Yeni videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.